Helo, dyma fideo eich cefnogi gwblhau Cais Cofrestru Arolygiaeth Gofal Cymru i fod yn warchodwr plant yng Nghymru. Byddwn yn cyfeirio at ganllawiau Coran Peisi Cymru ac Arolygiaeth Gofal Cymru i'ch cefnogi drwy'r proses. Eich cyfrifoldebau fel gwarchodwr plant cofrestredig yw amddiffyn plant a darparu gwasanaeth gofal plant o safon. Y ffurflen gais yw eich cyfle i feddwl am a chynllunio sut yn union y byddwch yn rhedeg eich gwasanaeth, fel eich bod yn barod pan fyddwch yn dechrau fel gwarchodwr plant. Mae angen i Arolygiaeth Gofal Cymru weld eich bod yn gwybod beth i wneud o'r dyddiad cyntaf. Mae hefyd yn gyfle i chi hyrwyddo'ch hun, eich lleoliad a'ch cynlluniau ar gyfer eich gwasanaeth i Arolygiaeth Gofal Cymru. Mae rhedeg gwasanaeth sy'n gofalu am plant pobl eraill yn gyfrifoldeb enfawr. Fodd bynnag, mae canllawiau ar y cyfan sydd angen ei wybod arnoch ar gael i chi. Fel gwarchodwr plant, bydd angen i chi fod yn ymwybodol o'r rheoliadau gwarchod plant a gofal dydd, a'r safonau gofynol cenedlaethol ar gyfer gofal plant a rheoleiddir. Sicrhewch eich bod yn defnyddio'r fersiynau mwyaf cyfredol. Mae rhain ar gael ar wefan Arolygiaeth Gofal Cymru. Mae'r hyn sydd angen i chi ei wybod i rhedeg eich gwasanaeth wedi nodi yn y safonau gofynol cenedlaethol ar gyfer gofal plant a rheoleiddir. Maen nhw'n cynnwys popeth am eich gwasanaeth. O'r wybodaeth y mae'n rhaid i chi ei roi i rieni sy'n ystyried dewis eich gwasanaeth i gyfleoedd chwarae rydych chi'n ei darparu, prydiau, rheoli ymddygiad ac wrth gwrs diogelwch. Dylid ei gwblhau ar-lein a gallwch ei gadw wrth i chi weithio drwyddo. Bydd yn rhoi cyfle i chi ddangos i Arolygiaeth Gofal Cymru eich bod yn deall y safonau gofynol cenedlaethol ar gyfer gofal plant a rheoleiddir. Ei rheoliad gwarchod plant a gofal dydd a chanllaw Arolygiaeth Gofal Cymru, a'ch bod wedi meddwl am bob agwedd ar eich gwasanaeth. Mae hyn yn dangos eich bod yn gwybod yn union sut y byddwch yn rhedeg pob rhan o'ch gwasanaeth, enghraifft, darparu prydiau i blant a gweithio gyda rhieni. Byddwn nawr yn cymryd golwg ar ganllawiau Coran Peisi. I ddod o hyd i'r canllawiau, mewn gofnodwch i Mae Peisi yn gyntaf. Yna, ar ochr chwith y sgrin, dewyswch hwb adnoddau. Os byddwch chi wedyn yn sgrolio i waelod y dudalen, fe welwch chi deilsen ar gyfer canllawiau polisi ar gyfer gwarchodwyr plant yng Nghymru. Os byddwch chi yn sgrolio heibio'r holl ganllawiau ar gyfer ysgrifennu'ch polisïau a'ch gweithrefnau, fe welwch y pennawd Cwblhau ffurflen gais ar-lein eich. Os byddwch yn clicio ar canllawiau i gwblhau ffurflen gais ar-lein eich, byddwch yn gallu cael mynediad at ein canllawiau. Unwaith y byddwch wedi agor y canllawiau, fe welwch chi bod wedi rannu mewn adrannau. Gwneud cais, gwybodaeth a dogfennau angenreidiol, Siôn sicr, adrannau ceisiadau eich, cwestiynau addasrwydd, datganiad, cymorth a gwybodaeth pellach. Mae gan bob un o'r adrannau hyn wybodaeth fanwl am gwblhau eich cais ar-lein. Byddwn nawr yn edrych ar ble y gallwch ddod o hyd i ganllawiau Arolygiaeth Gofal Cymru. Unwaith y byddwch ar wefan Arolygiaeth Gofal Cymru, cliciwch ar darparu gwasanaeth gofal. Sgroliwch i lawr a chlicio ar dysgu ragor o dan y pennawd Cofrestru i ddarparu gwasanaeth. Ar ochr chwith y dudalen, bydd angen i chi glicio ar Cofrestru Gwasanaeth Gofal Plant a Chwarae. Os byddwch yn sgrolio i waelod y dudalen, byddwch yn gallu gweld dogfennau defnyddiol i'ch helpu gyda'ch cais. Dyma lle byddwch yn gweld y canllawiau i gofrestru y mae Arolygiaeth Gofal Cymru yn ei darparu.
Gallwch ei lawrlwytho i'ch cynorthwyo. Ni fydd eich cais yn cael ei dderbyn, ond i bai ei fod yn hollol gyflawn, gyda'r holl gwestiynau wedi eu ateb a'r holl atodiadau wedi i'w chlwytho. Mae'n bwysig sicrhau bod eich gwiriad DBS a'ch geirfa meddygol yn gyfredol, gan ddilyn gofynion Arolygiaeth Gofal Cymru. Bydd angen i chi dreulio amser yn gwirio'ch cais yn ofalus. Os nad ydych chi'n siŵr sut i ateb unrhyw un o cwestiynau personol, byddwch mor agored ag onest ag y gallwch fod. Peidiwch â cheisio cuddio dim byd, gan fyddai hyn yn cyfrif yn eich erbyn wrth ystyried a ydych chi'n berson addas i fod yn warchodwr plant. Gallwch ffonio Arolygiaeth Gofal Cymru yn uniongyrchol i cael cyngor ynghylch eich amgylchiadau os nad ydych chi'n siŵr. Cofiwch y dysgu a wnaethoch fel rhan o'ch unedau hyfforddi cyn cofrestru, cyflwyniad i ofal plant yn y cartref, a paratoi ar gyfer ymarfer gwarchod plant, gan ddylai hyn helpu wrth gwblhau'r cais. Dyma'r restr o'r wybodaeth a dogfennau angenreidiol y mae Arolygiaeth Gofal Cymru yn gofyn amdanynt yn eich ffurflen gais. Mae'n bosib y byddwch eisoes wedi dechrau rhai o'r dogfennau, sy'n wych oherwydd gallan gymryd peth amser i'w cwblhau. Nid yw broblem dechrau ffurflen gais ac i'w chlwytho dogfennau wrth i chi fynd. Cofiwch, unwaith i chi greu eich cyfrif, bydd gennych 6 mis i gwblhau'r cais. Fel arall, mae'n bosib y byddwch yn colli'ch holl gynnydd a bydd angen i chi dechrau eto. Bydd angen ei cadw mewn fformat y gellir ei uwchlwytho i system Arolygiaeth Gofal Cymru. Bydd angen i chi uwchlwytho dogfennau canlynol. Datganiad o ddiben. Gweler ein fideo datganiad o ddiben a'n gwefan am gymorth pellach gyda hwn. Cynlluniau llawr. Sylwer, mae dim ond un dogfen y gellir ei uwchlwytho, felly byddai'n rhaid trosglwyddo unrhyw gynlluniau neu luniau o gynlluniau i un ddogfen. Mae canllawiau ar wefan Arolygiaeth Gofal Cymru i'ch cefnogi i baratoi'ch cynllun llawr. Bydd angen i chi uwchlwytho'ch tystysgrifau cymwysterau sy'n berthnasol i ofal plant yn unig. Geirfa meddygol. Mae hyn ar gyfer chi fel gwarchodwr plant sy'n gwneud cais yn unig, ac nid aelodau'ch teulu. Gellir ei lawrlwytho o wefan Arolygiaeth Gofal Cymru. Trefnwch gyda'ch meddyg teulu iddynt lenwi'ch ffurflen datganiad meddygol. Gall costau ymrywio yn dibynnu ar meddyg teulu. Rhaid cwblhau'r ffurflen hon yn agos at y dyddiad cyflwyno, i sicrhau ei fod yn gyfredol ac nid yw wedi dyddio. Os nad oes modd cael geirfa meddygol, gallwch uwchlwytho datganiad o'ch ffitrwydd corfforol a meddyliol i warchod plant. Ffurflen ganiatâd ymholiad adran y gwasanaethau cymdeithasol. Rhaid i'r ymgeisydd ac unrhyw berson 16 oed a hŷn sy'n byw neu weithio yng nghartref yr ymgeisydd, cwblhau copi o'r ffurflen hon. Gellir ei lawrlwytho o wefan Arolygiaeth Gofal Cymru a rhaid ei dyddio a'i llofnodi. Rhaid cwblhau'r ffurflen hon yn agos at y dyddiad cyflwyno, i sicrhau ei bod yn gyfredol ac nid yw wedi dyddio. Polisïau a gweithdrefnau. Gweler ein fideo polisïau a gweithdrefnau a'n gwefan i gael cymorth bellach gyda rhain. Asesiadau risg. Mae templed ar gael ar My Pacey. Rhaid uwchlwytho asesiadau risg fel un dogfen. Hanes cyflogaeth. Ychwanegwch fanylion cyflogaeth flaenorol ac esboniad am unrhyw fylchau yn eich hanes cyflogaeth. Geirdaon. Bydd angen i chi ddarparu enwau a chyfeiriadau 2 unigolyn. Rhaid bod pob canolor yn gallu darparu geirfa o'ch cymhwysedd i ofalu yn plant dan
12 oed. Ni all yr un o'r canolwyr fod yn berthynas. Rhaid i un canolor fod yn eich cyflogwr cyfredol neu fwyaf diweddar. Ni fyddwch yn gallu cyflwyno'ch cais nes bod Arolygiaeth Gofal Cymru wedi derbyn eich 2 eirda. Byddant yn hysbysu drwy e-bost pan fydd hyn wedi digwydd. Tystysgrifau'r Gwasanaeth Datgelu a Gwahardd. Bydd angen i chi gofnodi ffif tystysgrif DBS uwch yn y cais ar gyfer chi'ch hun, unrhyw gynorthwyydd warchodwr plant ac unrhyw aelodau cartref 16 oed a hŷn. Rhaid i'r gwiriadau hyn fod yn llai na 3 mis oed ar adeg cyflwyno'r cais. Neu rhaid i'r unigolyn fod wedi cyfrestru gyda gwasanaeth diweddaru DBS. Mae gwybodaeth am sut i wneud cais ar gyfer gwiriad DBS ar gael ar wefan Arolygiaeth Gofal Cymru. Mae 5 adran i'w cwblhau yn eich cais, ac mae rhain wedi cofrestru ar ochr chwith y dudalen. Sylwer byddwch ond yn gweld 4 adran, wrth i chi ddechrau llenwi'r ffurflen. Unwaith y byddwch wedi ychwanegu a chadw eich gwasanaeth, bydd adran ychwanegol yn ymddangos mewn glas ar y chwith. Mae'r adran gyntaf am y person sy'n cwblhau'r cais. Mae'n gofyn am wybodaeth personol, megis eich enw, cyfeiriad, rhifau ffôn a'ch dewis iaith. Mae'r adran nesaf yn gofyn am y gwasanaeth gwarchod plant rydych yn bwriadu ei ddarparu. Ychwanegwch y gwasanaeth drwy bwyso'r botwm Ychwanegu gwasanaeth. Yn adran hon bydd angen i chi uwchlwytho'ch datganiad o ddiben a chynllun llawr o'r eiddo, gan gynnwys mesuriadau'r ystafelloedd mewn metrau. Byddant yn gofyn i chi a ydych chi'n bwriadu cyflogi unrhyw gynorthwyyr gwarchod plant a fydd unrhyw un arall dros 16 oed yn byw yn yr eiddo, neu ydych yn bwriadu gweithio ochr yn ochr ag unrhyw warchodwr plant cofrestredig arall. Os byddwch yn clicio ie, yna bydd angen i chi ychwanegu manylion pob person. Sylwer, nad yw'r adran person cofrestredig yn ymddangos nes bod y adran gwasanaeth wedi cwblhau. O dan y person cofrestredig, mae llawer o wahanol adrannau. Yn gyntaf, mae gwybodaeth personol. Yma bydd gofyn i chi ddarparu gwybodaeth personol megis eich enw a'ch cyfeiriad. Efallai bod hyn yn teimlo'n ailadroddus, ond mewn rhai lleoliadau gofal plant, gall y person sy'n llenwi'r cais fod yn wahanol i'r person cofrestredig. Mewn achos gwarchodwr plant, bydd y manylion yr un fath. Bydd hefyd angen i chi uwchlwytho'r ffurflen geirda meddygol, ffurflen caniatâd adran y gwasanaethau cymdeithasol, a thystysgrifau cymwysterau gofal plant. Bydd angen i chi ychwanegu'r hanes cyflogaeth ac unrhyw brofiad o weithio â phlant dan 12 oed, rhif tystysgrif DBS a 2 eirda. Nesaf, mae'ch hanes cofrestru. Mae'r adran hon yn gofyn i chi a ydych wedi bod wedi'ch cofrestru yn flaenorol, wedi cael eich cofrestriad wedi'i wrthod neu ei ganslo, neu wedi cael eich erlyn. Bwriad y cwestiynau yw casglu gwybodaeth am unrhyw gofrestriadau blaenorol a allai fod gennych. Yr adran nesaf yw cwestiynau addasrwydd. Gweler ein fideo cwestiynau addasrwydd a'n gwefan i cael cymorth pellach gyda rhain. Yr adran olaf yw datganiad. Mae'r adran hon yn nodi bod rhaid ei cwblhau gan yr unigolyn sy'n cynnig bod y person cofrestredig. Chi fyddai hyn, fel gwarchodwr plant cofrestredig. Rydym yn argymell darllen drwy ganllawiau Coron Pesi Cymru a chanllawiau Arolygiaeth Gofal Cymru cyn dechrau'ch cais. Mae help ar gael
drwy'r ffurflen Cais gyfan drwy wasgu'r bwtwm marc cwestiwn i ochr dde'r cwestiwn. Cofiwch glicio cadw wrth i chi fynd yn eich blaen. Os byddwch yn cymryd saib ac yn gadael eich cyfrifiadur, byddwch yn cael eich amseru allan ac mae'n bosib y byddwch yn colli unrhyw newidiadau diweddar. Pan fyddwch wedi cwblhau adran, bydd yn cael ei marcio gyda thic. Gallwch hefyd wirio'r bar canran ar y brig. Unwaith y bydd wedi cwblhau, bydd yn dangos 100%. Gallwch fewn gofnodi eto a golygu eich gwaith. Nid yw unrhyw beth a gadwch yn derfynol nes i chi gyflwyno eich cais i Arolygiaeth Gofal Cymru. Os byddwch yn cael unrhyw anawsterau technegol wrth ddefnyddio system ar-lein Arolygiaeth Gofal Cymru, gnewch nodyn o'ch cyfeirnod cais cyn cysylltu ag Arolygiaeth Gofal Cymru yn uniongyrchol. Cofiwch all gofnodi bob tro y byddwch yn gorffen gweithio ar eich ffurflen gais. I wneud hyn, mae angen i chi glicio ar y saeth ar y dde uchaf y dudalen a chicio all gofnodi. Wrth uwchlwytho dogfennau i'r ffurflen, sicrhewch nad yw enwau'r ffeiliau yn cynnwys symbolau megis and, gan fod y rhain weithiau'n atal rhag cael ei uwchlwytho. Ar gyfer unrhyw gefnogaeth neu wybodaeth ychwanegol, cysylltwch â Cwram Cymru.